Nabi ka lheueh neugaréh. Peue neupeugah lé Nabi, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salah." Beda Islam ngon kon bak seumayang. Ureuëng Islam geuseumayang, ureuëng hana seumayang, meunyoe Nabi peugah ka hana Islam. Nyang Islam, Islam babah keuh. Islam droe keuh ikah. Tapi Islam yang sebenarnya, ureuëng nyang beutôi-beutôi Islam, han geukeubah seumayang lima watée, adak beusakét adak maté, seulama mantong sadar seumbahyang nyan mantong geupeuwajéb lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng sakét meunyoe mantong sadar geuwajéb seumayang. Ureuëng brat sakét meunyoe memang ka beutôi-beutôi sakét, ka ipeugah lé dokto brat sakét, puasa na pri Teungku, jeuet tagantoe deungon fidyah meunyoe seumbahyang hana. Nyang keulhée, ureuëng nyang tamong syeuruga singoh, ureuëng nyang hana brôk akai. Artinya manusia yang tidak berkekalan dengan dosa. Leubeh-leubeh dosa nyang gobnyan lakukan meuurusan deungon ureuëng laén. Kon dosa pribadi tanyoe ngon Allah, meuilanya gob. Mupat até uroe. Namimah, dengki, iri até teuh keu gob. Buet tanyoe uroe malam gadoh peupake-pake ureuëng. Nyan beu-17 goe neujak haji, neujak kali nyoe neupuwoe Ka'bah rumoh droeneuh. Ngat tatawaf ikeue rumoh droeneuh pakon mah. Hana geutueng lé Allah. Makanya banyak manusia dalam dunia uroe nyoe, mereka gurur dengan ibadat. Putra tinggai bak geutanyoe meunyoe uroe malam gadoh tamupat. Sapeue tan tinggai? Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng namimah. Haba inoe hu keudeh, haba ideh hu keudeh. Abéh pake ureuëng rata sagoe buet geutanyoe. Trok bak tingkat imeucre gob buet geutanyoe. Nyan hana payah tameulumpoe lé na syeuruga Teungku, hana. Soe peugah, ilôn pih meunyo hana tabaca, hana meutuléh, hana tajak peugah, ata nyang meutatong peugah, ata nyang teukeudi hana meutuléh. Maka oleh karena nyan, bék na lé lam gampông saling menzalimi. Bék gadoh tameupeusalah-peusalah. Pajan tareumpok rasa bahagia lam donya nyoe Teungku meunyo gadoh tameudawa. Ureuëng jurông jih dawa ngon ureuëng jih, ureuëng binéh rumoh nyoe ka dawa ngon ureuëng binéh rumoh jih. Masalah hana mupeue abéh. Gara-gara salah peuduek patok pageue ka hana peugah lé sampoe ngon singoh. Sang-sang lé geutanyoe harta nyan. Pakon han tameujeuet-jeuet ju bacut-bacut saho. Le harta, beurangkaban kaya, ata nyan abéh. Maté geutanyoe abéh. Hana tapeutamong dalam kuburan meunyo hana jeuet keu amai. Hartamu akan punah. Tubuh cantik dan kekarmu akan masuk ke tanah. Tapi beda syedara meutuwah até nyang jroh. Badan nyang lagak nyang ipujoe lé ureuëng, nyan badan nyan ujong-ujong jih lôb lam tanoh. Beda deungon até. Sehingga na ureuëng geupeugah ngat mudah taingat, "Tubuh cantikmu akan kembali kepada tanah, sedangkan hatimu yang mulia akan kembali kepada jannah." Maknanya, ureuëng gét até uroe kiamat akan tamong dalam syeuruga Allah. Maka berbaik budilah. Sebagaimana nyang ka lheueh Nabi meudoa, "Allahumma ahsin khalqi kama ahsanta khuluqi. Allahumma ahsin khalqi kama ahsantal khuluqi." Ya Allah, neupeujroh akhlak lôn sebagaimana ka neupeujroh beuntuk tuboh lôn, ya Allah. Tiga treuk lôn peugah, bék tameudeundam-deundam syedara meutuwah, bék tameuzalim-zalim. Bék até tapeugah haba geutanyoe hana uroe nyang hana dawa gob. Bék óh watée tapeubuet lé geutanyoe uroe malam meuilanya gob. Nyan uroe kiamat hana tamong syeuruga meunyoe hana seuleusai peukara manusia deungon manusia. Sehingga Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Sesungguhnya al-ghibatu akbar minaz zani." Orang berghibah, ureuëng mupat, leubeh raya desya daripada ureuëng meuzina. Ureuëng meuzina raya that desya, tapi na nyang leubeh raya bak zina. Nyang teuk, desya mupat. Nabi neupeugah desya upat leubeh rayeuk daripada desya zina. Pakon? leubeh rayeuk. Ureuëng meuzina, meunyoe geutaubat beutôi, geupeuamphon desya lé Allah. Ureuëng meuupat, han amphon desya adak ka beutôi that geutaubat, meunyoe gohlom geujak lakée meuáh bak ureuëng nyang geuupat. Kon brat. Ureuëng meuzina gobnyan lé geumeuzina meunyeusal di ateueh peubuet salah inong agam, na ureuëng inong geumeuzina, na ureuëng agam geumeuzina, hana geupeugah-peugah bak gob lé ata nyan, geuklik geumoe ba-e, geumeungadu bak Allah. Gobnyan ka teulanjur, gobnyan ka salah ngon Allah, gobnyan geuakui droe ka ipeungeut lé syaitan dan membenci segala bentuk kejahatan nyang na lam donya, meunyoe beutôi geutaubat geupeumeuáh lé Allah. Meuupat, adak beurangkaban tamoe ba-e, meuhana talakée meuáh bak ureuëng taupat, han geupeumeuáh lé Allah. Kon brat meuupat. Di ateueh upat ghibah, di ateueh ghibah namimah, dan na hal-hal nyang laén. Seumoga ngon tameumeuáh-meuáh baroesa dalam uroe raya. Nyoe malam nyoe acara geutanyoe adalah halal bihalal. Artinya meugot-got, meuhaleue-haleue, meuridha-ridha. Seumoga nyang ka lheueh geutanyoe useuha padum-padum treb nyang ka u likot. Na tapuasa baroesa, na amalan keubaikan geutanyoe bacut sapo. Seumoga amalan nyan akan membuat kita lebih sadar, lebih taat, lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh ngon keugiatan malam nyoe, tapeugét acara pengajian, Nabi ka lheueh neukheun, "Man hadara ilal majlisil ilmi," barangkasoe mantong nyang tem jak beuet inong dan agam. Hana tameualasan tanyoe tabeudôh tajak aju. Masalah jeuet ngon han ho milée, pokok jih tajak. Pat beuet di masjid, tajak u masjid. Pat beuet meulasah, tajak u meulasah. Soe nyang seumeubeuet, seumeubeuet. Pokok jih nyang geupeubeuet nyan ileumé ahli sunnah wal jamaah. Tabeudôh tajak. Putra balasan Allah Taala keu ureuëng nyang beuet. Nabi nyang peugah, han patéh, han patéh, han patéh lôn, na beupuong. Tapi meunyoe hana neupatéh Nabi, ceulaka neuh. Man hadara ilal majlisil ilmi, barangkasoe mantong nyang tem jak beuet. Wa iza asya asya saida. Meunyoe udeb tanyoe lam donya, insya Allah bahagia. Ureuëng jak beuet nyan hana geutong susah nyan. Karena gobnyan tiep uroe na makanan jiwa geuh. Andai kata susah, hana susah-susah that. Neuci kalon that ureuëng jak beuet pat nyang ka meuténg paneng udeb papa, hana. Na ureuëng kaya tapi hana toe ngon ileumé agama, nyan pat nyang geuduek geupeugah gobnyan gata meulanya udeb. Wa iza mata mata syahida. Maté bak tajak beuet, jak beuet. Nyoe bak tajak jak ék beuet tanyoe majlis taklim. Ataupun ureuëng nyang mantong na dalam dayah. Tapeutheun droe bak teumpat beuet nyan. Ada hai tajak, tajak, ada sakét tameuseulah. Wa iza mata mata syahida. Maté teungoh tabeuet akan geubri pahala syahid lé Allah.